suis-je quand personne ne me regarde? Parce qu'à force de devenir ce que les autres voulaient voir, je ne sais même plus quel visage est réellement le mien. Je passe ma vie à jouer des rôles, à modifier ma voix, mes gestes, mes émotions, comme si être moi-même n'avait jamais été suffisant pour être aimé. Parfois je me regarde longtemps en essayant de reconnaître mes propres yeux, mais même mon reflet semble étranger, comme une inconnue qui vit à ma place silencieusement. Je change de peau comme on change de rôle, un sourire différent pour chaque personne qui m'approche. Je deviens douce, froide, fragile ou folle, selon ce qu'ils attendent quand leurs yeux me touchent. Je collectionne les versions de moi-même comme des masques abandonnés dans une chambre sombre. Et quand la nuit tombe sur mes veines, je réalise que je ne sais plus qui je suis dans l'ombre. Je me regarde dans le miroir, mais mon reflet semble mentir encore, comme si mon visage appartenait à toutes les femmes que j'ai dû inventer pour être aimée. Je copie parfois les émotions des autres pour apprendre à avoir l'air normal, comme une actrice perdue dans un film dramatique qui oublie où finit le personnage. Et derrière le maquillage, il reste ce vide immense, une douleur silencieuse qui avale doucement mon existence. Je souris pour cacher les tempêtes, je séduis pour éviter qu'on m'abandonne, mais plus les gens s'approchent de mon cœur, plus mes démons deviennent immenses. Selon qui me regarde, je me transforme pour ne pas qu'on parte. Et plus j'essaye d'être parfaite, plus je disparais dans ma propre tête. Le monstre dans le miroir porte mon visage chaque soir, mais derrière ses yeux fatigués, je ne sais même plus qui est caché. J'ai le vide accroché au cœur comme une pièce sans lumière. Je passe de l'amour à la peur en quelques secondes à peine. Hier je veux qu'on m'aime, mais quand on s'approche trop près, quelque chose en moi panique et finit toujours par tout briser. Je ressens tout comme une explosion, chaque émotion devient immense, comme si mon âme entière ne connaissait aucune nuance. Même les petits abandons deviennent des catastrophes dans ma tête, comme si chaque départ confirmait que je finirais toujours seule peut-être. Parfois je deviens tempête pour éviter qu'on voit mes faiblesses. Je détruis avant d'être détruite, comme si l'abandon vivait déjà dans ma poitrine. Mes émotions changent comme les marées. Un instant je touche le ciel, puis je tombe sans prévenir dans un noir presque irréel. Je m'attache trop vite, je m'effondre trop fort. J'ai peur qu'on me quitte, alors je ferme la porte encore. Et même l'amour devient dangereux quand ton cœur ne connaît pas la paix, parce qu'on finit par tester les gens pour voir s'ils resteront malgré nos dégâts. Je peux aimer jusqu'à l'obsession, puis vouloir disparaître le lendemain, comme si mon propre cœur se battait constamment contre lui-même. Les gens disent que je dramatise, mais ils ne voient pas les guerres dans ma tête. Ils voient seulement mes réactions, jamais les blessures qui les provoquent en secret. Je déteste parfois la femme que je deviens, quand mes émotions prennent toute la place, comme si une autre version de moi cassait tout ce que j'essaie de sauver en surface. Je change selon qui me regarde, je me transforme pour ne pas qu'on parte. Et plus j'essaye d'être parfaite, plus je disparais dans ma propre tête. Le monstre dans le miroir porte mon visage chaque soir, mais derrière ses yeux fatigués,
pas un monstre. Je suis juste une âme qui a appris trop tôt que l'amour pouvait disparaître. Alors maintenant je me reconstruis sans arrêt, avec des morceaux différents pour empêcher les gens de partir. Peut-être que si quelqu'un voyait enfin la vraie femme derrière tous mes masques, je pourrais arrêter de jouer et simplement exister sans peur. Mais comment montrer mon vrai visage quand moi-même je ne le connais plus vraiment? Quand toute ma vie a été construite autour du besoin désespéré d'être aimé intensément. J'ai le cœur rempli de contradictions, d'amour immense et de destruction. Je veux qu'on reste mais j'ai peur qu'on me voie vraiment. Alors je danse avec mes cicatrices dans un théâtre rempli de faux visages, cherchant désespérément une version de moi qui mérite enfin d'être aimée. Et si un jour quelqu'un reste, même après avoir vu mon chaos, alors peut-être que le miroir arrêtera enfin de me faire peur. Peut-être qu'un jour je regarderai mon reflet sans trembler, et que pour la première fois je reconnaîtrai enfin la forme devant moi. À force de devenir tout ce que les autres attendaient de moi, je me suis perdu quelque part entre leur regard et mon propre reflet, cherchant encore qui je suis sous tous les masques que j'ai portés pour survivre.